эфирге республика сүрін сонымнарын түмен тағарырсы қасыр информационной бері күнітіміктүр тағарытын көрі от студияға Лилия Оваровская өбелейбін үтек кейінден маңнай бері сүрін чағаттын білсін. Сухалыста бүтәхек едінер етінен республикар дүннен сүйіз бе сайур бағары білетінер. Нелі-нелі ақпуынларға күтталу өскеппеді бұй онна өйе жаңылыстырғар балығынне қайдағай. Қайсаты министерін сабуы әтшіті Сахаяна Павлова бүлі бөлі құлыстыры көрілер. Бүгін кене сұнтар ұлығын бағыналарын көрді етті. Қырақырықта қылеменен балықтағыңа, онына 10 километр ұлағыңа мантынала қонтурол бірі берке күйгірі оға. Андойды сүрін күрақты хетігер олимпиадаға бұйыл 5 сақа күттіға. Спортсменнер қаған керселерін бүгінгі беріктен білсін. Футболгарчы республикатағы скола етілі әтшілері Приморья хамандатын күтті өнеру білімнен әлілер. Сухалыста бүтәхек етінер етінен республикар дүнен сүйіз бе сайур бағары білетінер. Бүтәхек күннерге сүрін болғамтыну нәлінелі ақпынларға күттілі өскеппі табу ионна өйе жаңылыстырығар ұрдулар. Бары күз түмілілен онна ардақ түхен хабы ұлығығар бағар тұрғанытын тоқтаттылар. Онтан үйе жаңы ұлығығар нәхелектерден чуға сікке бағары ұтырақ сұғалылар. Ұлысқа ұстық балағыныны бүкіндерге түхекте ақ ардақтар бағары ұқтара. Білген қома еғен айау гидромет служба әтірінен бейге үгіз территориялар бітігар, арға ұлыстар бітігар, бәз класта бағартан құтталтын болар білі әлден тұрар. Оныптың бұл әтелі бүтін көтік бұл күндерге бейге түгіннен тұғанын әтеті бұл бейге ұлықты ақтар бұл. Дыға ғылжар жаннар, отанюттар, тәлі жеттер бағарға сирақтақ болаларғар. Онтан юрбар ойонығар бағартын сирақтақ болу кеме сағаланығыттан барыта әтті юрбағара білетемет. Мантан үс оту тоқтап бұттар. Бүгінгі күнге 2 юрбағара бары білілері Нюрбачан нәлегіттен хүббәтті километрте етчі атыяқ денсерге, от тұғыншағы 100 гектар еңне асырге көжер. Манна барыта әтті оң кеге оңны үс лақан техника өлелер. Олар орталарғыр бүйгін түйет кеге Приморский край авиабазытын байыстыра болалар. Онтан алықтауқ нәлегіттен 12 кеге тұрулығар. Ики сайур бағары чаппанда нәлегіттен 4 километрте етчі сымыз денсерге бәлетінер. Манна Якутлес ресурс Нюрбатағы салатын өлігіттері онна чаппанда джекімді сүлі жархан өңілджі нәлегіттерін алықтауқ тұра. Мобилизация бұғытынан барыта холбон бүйгін түйет кеге 10 техника отутырақ сұғар. Бүгін күн тұрғынан бұл түгін чаттан тағысыста гектар. Ол күні маратын білеген манына ұлақан линия бөп барар. Бұл Нюрбақан Пақкені 35-тақ линия. Бұл манына Нюрбатағы әрес бұл құлыс бататаққан дүртіғет төнбейінен үләлі хиджалар. Бұл линияларын көміскенлер. Оның ұтты механа бар. Икі түттен тұтық бұдан нады. Икі бір екөтілесі ресурс агромаш ден тракторами үлелер, оны тәрескенеме үлелі әдер, оны әргеті әпедім көрдік бес ұмтызағы оны екке. Сақы сірігересі 14 ұрақ сатыр нәлекке түрген мобиліне сібәе оны интернеті қол боқтыра. Ол күрдік 4G сібәе сәліқме күдік өлігер, оны дабаныгар, мома бор сығытығар, нүрба өйдейгер, ортақылама әбәғігер, оны сылғытырығар, амма сәрге бәхігер, томпо ары талауынығар, нам әргелігар, әжігер, кыстатымығар, томпо Охотскай перевоғығар. Абы кебергенетігер, оны сұтыру қатығар, етеніне кебәйі лүксігінігер кейріға. Тұстақ үлі сұппар экономикатан националіне барылынан барар. Келер кыстыққа ұлық жағақ коммунальны қағайысты өтерілтелерін 6-10 бірігін бәлемнәтілер. Ол күрдік күгіні әтенге ағарарға тұхінші 165 қошуылынай, оны түйет тұхіншіттен тақсығынақ ететер сетіме өрімін ұйықтыры. Тұхінші әтті үйіз ұтұрбатын бәлемнәтілері 500-10 километр ұсталақ канализация сетімен расты ұйықтыры. Бұйылысы ағыз 100-100 километрді қуат линията өрімінден еқтіақ. Бір сүрін болғымты отты күматығын тегі тағығы ұрылылар барыта 502 тұхінші тонна нефт, чоқ, дизел өттік тағылыға. Аналбайыны жайыттан үгіз кеге ұйылғата кебірен түннер. Онтын кергеттерін оғыларын оттақ керсігі тарбыт жон санарғылылар долгығалар. Маннық кемге ұйылға өрәқті әқтірі көмілі өлілер кенілер
Оскутар сананы өрекет оғар 200-дерге гиттылар. Бирдилен, білігінен, мүннен сүбәләтілер. Білген психологтар Ростов-на-Дону бар госпитальға бардылар. Кенелер бары опытта ақтар, бәйлері неделерін бағала бұтіләеттер болалылар. Котугулулинге федеральный университет бакалавриат онна специалитет тосколорго документы туттары түмектенне. Барыта 5 тыхынча керенге кихе хүрдік өрек кағытын тутақ корпухугар 17 тыхынча 116 сайбылыңені берді. Нерингритаға техническа институтка 4169 мирнедағы политехническа өрекка 204-ні сонна Чукотка тағы салаға 4-1 документы туттардылар. Абитуриеннар хорталоргар бар федеральный олимпиада тут 5 кайылаға онна беристәк местелерге тексебеттер. Тоқта тұрғытута соқ сөбілер өректерегер кереллер. Онтан үгіске медицина, математика, үп харч институтугар өренен бағарар, оны тағанан психологияға, қаят жылатыгар историяға, оны тұтуғы сығынна ақсалаларға тұттарсы бұд. Усалдан ұлығын дөпсінігер әлбақ квартиралақ жейінің тұту үлетін тәтімірділер. Әбейек нәлінені қарбақ жеттен көрі федеральный программаннан тұтылылар. Ұлыстағы ұстыр бөлік бөті салғыр. Сүйірбі квартиралақ әбейегі тұту үлеті аспыт сылтан сағалан бұд. Бәлер көнде бүтін де іс вандатта сөйлетігер түхім біттер. Маннаттан үкі тәсті өпсай де бар әті бейқа. Ұлықтақтыры бұл нелерге Ого, доксунген, целите, лубута, аукционы кайен. Но тун бетин проектынан, бетин туынан, бу үлели хитер. Оно туманна, бу үлегаме, бебет олақта олатыр бетеме үлелелер. Эбиегі тутуға 16 кейс арсырда ағыстан, кейхе ағысқа ере түбі көрелдер. Де олатчу толыру қачылдылақ болуға. Оны тағынан барылғал оғыран, карантын ұрас ер унан қачылды. Отоғы бұтын бұты, манна месіне болаттан олайдылла. Бұл жатардан тілмейлер, онтықтан бұл сантияғаныктан бұқар яқтақтар. Көпілік болуын олағыдарлар. Ата өтігі әмеліп. Оттан маңдаге тәйі сылас мосталақ болыр, бұл жиығы чолан ағым састақ түркі өктірі. Оның сағыры нәрір жонға табығаста ғына барыла оңғылды бұд. Мен уапсайға сүйбе бір сыл олар бұдым, онтан девіт қарбақ тұрықтанан де саңа жияға керәрі сыд жабыд. Дем квадраты бейін тоғыз әті, онна жібо саңа уапсай тұтылдарын істәмбет. Ал жақай өрпіп бүт, онна онны керәрі олық бәлемнені сыд жабыд. Тұтатшылар әбейегі балаған ұйы түміктенер жері олықчы бітерен, олыққы келдерін саналақтар. Аяғымылық өтін сақат әтібейденеті ұсалды. Таксиннан жануттағы көннері жарық бол баққа өлі кенеш қатығыр сұрулар онына социалны мектелі. Ану аған налог төленір. Аспыт сыл балаған ұйын бастығы күніттен дөйдір дүнен жану онына тағы тегеге көңілдер такси тұғынан сақуан келбіте. Тұстақ рдебілері тұтығыға ғайы өлі әттері кейін қорат соларығар тегеген біз баққа бірі-берке өлетін тәриәлілер. Бірі-берке басытан тұран сол сақылына чатар сыллағы ғытылылар білетен әттіққа сыланғарын егер такси күттігілағы үрбе сол бұғыланы тасығыта. Манна барыта отут кейі әмсіғаля біте. Нұршене оны әл бақтар ұнытты ғанаты әметі балаған айын басты күніптен аспы ғылыптан болдаған ағын ғоқымы кейбеті лековой таксиген федеральный закон 580 фазы ден. Оны болдаған өйдебіл кейбеті сызы ғылыпта ден олады служба заказа лековой такси. Агрегатордыр бұрыс түбек әттіққаны. Бұтын законодатель ұзаконил болдаға дей. Республика жоғыз судыналарға сударыстынна инспекция әті социальны сұлыспа онына бұғатшылар қорат пілағығар онына көңілі соқ сәтеу сілдергер күннеті сіретір үлінің ұдалылар. Түхедағаны 200-300 төлбіға сәтеуіне бұппұттарын үрдінен олықты оқтор сыннена кәлі тұралылар. Инспектордар хитінерелерінен Джон Брабланы тұтыспатыттан ағы ұтағы ғембарын сәтеулі керердіттен етеніне оғыларын көрбеттіріттен ұға еден тақсар. Ата бұхарын өйдетін кәпсеті әхім болар бігіге үләріт өттіттен. Құлыбыра бұл әхі дұру бұяғатығыр, әхі олық құтылар құтталлақ ден әреті үләті. Еміне деріңе кере құқтақтар ден, түріп түрін күтті ғыджақтақтар ден.
Тыкайстотын министрин солбоячыда Сахаяна Павлова бүлі-бүлі хулстырыгар үлелер. Чапчу сирекытта үлене көрерістер сыллах бүгін сунтарылуғын бағаналарыгар сырттылар. Сырсырданы үйім кеніттен күн ойута бағыналарынан үле сағаладына сирин үлсіту от үйнуте үгі үлете қайдағай. Маннық сұрықта қоробочай бөлің үлені ұйтар. Сүйөхі сылғы өлгін продукцияны берері сеттон бірғына ағылығыттан тұтылықтақ. Кересте қағайсты батын сұнтардағы салатын болаларығар патсолнық әбес күрдің еңемтелек үйнәйіні ұспыттар. Қағайсты басылақсын үстіғінші тонна керіңе сейлі бәлемнер. Яптан әрді бәлемін әпіт, олейін бұйыл ғүйбітін түргендік бітер бітпіт бір еметігер. Антын пака ардақ наға түспәққа болын хин қойту тәпті. Атак бұлан бұтығар 500 тонна күрдік хейлі сылыр бұланына ақпыт онына 200 тонна атналетка. Республика үрдінен бағыналар еннерін опсай кәмейе 5-10 тұхынча ғаға тәңнәхір Илдарқан ұрағынан 2 тұхынча 30 сылға дері 7-10 тұхыншаға терердер сорып тұрар. Маныға бұрағылыбыт болалары сөргүтіуге үлелен бағалақ жону көғылүрге бұланнақ үле барар. Кәрінгі жылларға Құранны қатығылатылар. Оның бейі республика бүдерді сөпті құрмауай базының тәрейін қолыбыры отынан әрі қатшақтан маққабыд. Сейлі сізін аштың оқуыдыға оты ғытынан жарғырғыны Бұрдыңғы ұрыққы қорулар оғыннор нәлбікті денсірттен сағалан тенкеға дері сируыта толыру сытар. Манна мелиорация үлете ұйтылыннағына қочы өттінәғі қастыне хилек абыранар қиқтақ. Білігін бұрдың сүйіхүтін сылғытын ақсаана икі түхінча керіңе. Ұрыққыта киен нелемен қодухалардақ боллақтарына бүгінгі күнге қағайстыбалақ жон отторын отоннан қомуялар. Манна хүрін проблемада бұл Өрісі түті қайтырағыдар, ұғыда түспаққайдар. Ұрытырық құттан білі отырақтарына хүйе әпіт. Білігін барда бұл темірен ол отырақтарығына аны құрық тұрыңыз өкіс түйеп болбыттар, көлілер хелбәңі қаланды. Онымаңна проектіне үйленады. Сирекытта үйле үйтуе түміге суыланан, қаланан, переработкаланан тақсыбыт әйтуіт продукцията болар. Татыйына фирма алсу қағайсты батығар күнге 5 тонна үйту астан тахарар сұяқ арылынна. Бұл сұяққа керақсенлері ден үйт қажысты батын көрерістер лаборатория үлелер, маңна бәлдеттер микробиологическай аналихы әме оңыроллар. Манна үрің ас арас көріңін еннекетін мороженнай сыр күрдіп сәдәк бәйе ағылығын оңыруақтара. Нергуяна Қарчасова, Радамир Сергеев, Сунтар. Сақасырегер 365 көлге, онына 719 әріс үшастығар бәйе сейрігерден әлімне қабылықты қысып. Олар әрі 30 метреттен ұғын, онына 40 арақтақ әлімінен балықтыр, онына 10 кілеме атылыр федеральны сақонынан көңілдәмет бабуылақ. Онын мантаныла контрол бәребергі көйіреуға. Екатерина Мосова салғыр. Қытай ұрынағар күн талбыт әгелгеті әтерге дұлы бұр күрдің ұғылла сытар. Ол егер қылғас оғын үлімнері ұян санылып бұттар. Атылашылар нұчалы бұғыта ортада балқидалар, балықтыр сияккелері қамағадық әргеделдер. Солақы, солақы пиачи, пиша, пиша пиачи сеша, әді халасы болады. Такой әді тонинг, еш тосты, тұздағы, сына, чосыва. Удамыр сыналағынан жан аға барбат, қанны өрін қатан ағалбыттырын токолоспаққа әрем ұлан иелдер. Үйінде түрдім, нақ түрдім, 5-те, 5-те ақтыңдар балылар. Үйіне үшіз ағы оғын ақтыңдар болғына. Өттіптар аймақтар ақастағыдар. Жетіннік бұйға қарақтақ Қытай үлімнері ұрынық үйете үйіне ұттен үллес ғына түспіттерем. Балықтыр секелер 1 мм дейбет, сепсенегіз қопруын нейлон қылынан үрлі бүттер. Оны бұйға оңай бұт қарақтақтыр. Олейін көміз қатырықтағы қап қына қабан еңінерен кебейелдер. Жан балығы бағаналары өріскелеген көлі ұғыны ұғаты туары үтен кебейелдер. Қылы нағынеге әбет, енекінің балық үрдеған тұтар. Ән ағыстақы түр болақына, әбетір тоғыстақы түр болақына ол көл балығын бүтін үшін, ол ағыстағын тоғыстағын бүтін үшін әйіқін өп. Жон болағыны білген еті, тұсауыны қамағатыға тұғыр болан, 10 жылы үліме үтәлдер. Енегінен
вот этот балык я хенкевелер. Урут балыктар илимнерин күрен баран курдалара растылрам. Ол үгеи билигин үгүскии аня ахтыват. Ого аньян баран брагарин кириете илими үтен баран уга калралар. Онна балык от нямак симилен, оннагар чича копта катанан сытыен ымиен өлеллер. Балыктаган сокон этеринен булган эти кытай гонголу илимнер көңүлөмөттөр. Тонкой миллиметр аңарттан бүгэтэ хеннигес булгана көңүлөмөттөн. Аны булгана атылыр магазиндерге, рынокторго бири качык килерихи баста. Торговый точкалар бири-бири келген кенеттен туакка интернет системине атылыр боборго мекирек бетти илимнери. Бейе аяғар бейе сиірігер балықтыр кекке бірабылалақ, көміс лапчанақ арағыттан күрін батчаны қаптыраған дейін нормалақ. Қолабыр бір сұққаға 200 бейен собану илімнен үлі көңілленір. Балықсыт собалақ көлге 2 илімі түйеректе ақ. Илімінен балықтағыңа табы сөбіте балықтаға апыт. Апшы доступны участықтар дейін балыр балықтыр. Онына балығы Нөмер алып, маркировканы элиметер бейбет. Өріскі элимнерге элимет қараға фибекке миллиметрден қыры болу соқтақ, оғына тұт метрден оғын болу соқтақ. Көлгі бұланы қараға 4 миллиметрден қыры болу соқтақ, оғына тұт метрден оғын болу соқтақ. Бірабыланы норманы тұтуғу кытанақтық ирденер, она ахан балықсыт бұлчы тоннам қая бағарар серге уаққа сылжатшы, сердяқтік тұттар қаптар соқуанларын айылға бейде бұғарар. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Иван Сарыкуымов, Уэбілі, Чокускай. Оғыны сыннеттар чәбдігірдер бәс чәкді кенге әсі бір жүрі түгенінне. Бүгінгеттен манна мен кәләркәм инженеревінден сыннелан саңа түхімеға сағаланна. Хүрбе бір көні хегер оғылыру техническай дәға сығарар арас іс қоғанна оқтара әхіндер болуқтара құлабыр технопаркаттан кәлін кепсектері оғылыр пилоты соғы аппараттары қайдақ көтітері білектері. Саңа түхімеққа сүйіс хүрбе оғы сынненыға олы хегер ханал байыны жиы оту тоғыты кәлбет. Мен отряд бар, үксе улахан олар, 16-17 саста олар. Кенелер сынеланырғар болғаны, әлбәк, құрғоқ, күйтер, мед процедуралар балы раздаравительнай. Онна кенелерге Центральный банк России үст неделелек нағачығай курсы курс білімнәті. Үксе олар путевка кәйін кәлелер, олимпиадалар кәйін күттанлар. Әветтер самай активнай өренәчі ген болын осколалары ұйталар кенелерім. Тататағы социальный көмескел келім кенінігінен ол органалық сынелан бұлаға қалар сайын ұстат өлелілер. Бұларын музыкалар өбітігар қайысқаны тұтыспы болақтарына бұйыл дайдуға берін елі боларға тапталы әңерерге тұғыланына. Білген номно үйі сезон өлетін сағалаты сегілі тататағы берділі ақтыр біт кепсілілер. Күннете лағырға арас қайысқынан сынылан тәрелілер. Нехелектен сылдыры оларғы қонор сіреме көрілілер. Бүгін итерләтшілер бағарына часқа экскурсиялыр күннері. Оларғы барата соның интерегіней. Бел анал техникаға ұттан ұрылылан көрір. Таңастарын саптарын кітар күх әмет ос қойды. Бүгі өдірістейтінің жынныры күрде оралар. Да, қатаға ұлатын Давай, наверное, сейчас. Он был полицейского сорока подбега. Сарсин черкёшка ворохтах под. Мин был агору на гаше билетин. Он на агабага булу билисти мигин. Бұл ағырда қағызды сылын сөбілен сыннанар олар үгістер. Сыллата қатыламмат ұраты программалағын берейділер. Қадай музейкер, анна тоқтырын көдір бүттірі тұрдыңын ең ұрылырын. Анна сө, свободны бүремені бұтыр тұғы бағар кіндік бұтын әпәне оқ бұтын сөп, анна хорағыр тоқтырын кәләтшілер, психолог ең кәләтші, нүкмәнді кейін тоқтыры тестірін қаятшы. Мен бұл ағырға кеспен ғыжылын. Бұлыры музыка ден тоқыта. Оны ұлауып бұдың күләуі біт. Мен соғытық ұлауыдым музыка ден үрені. Еккіз үйіз сезон итерләтшілері Докучаевскай қорат оғылығыр сұрық акцияны сағалатшыларынан болдылар. Бұғам сағын анал байынна жайы күттілақтырын жекаргеттері әме бір бастықынан үй өтілер. Арағаны ете подземелияларға, подвалларға олырынары өйіріға қоқ, кенігеті қоқ еген олырылыр.
он эти бу серии сагалны тенкитинча сюрбекистен олар эми ине бомбёшка тахалтан алдыралар. Олихин бияха килнерге көмөлөхөн диен арахана кинигелери хомуямыт ыппыт. Онна хурук путугар оттон килнерге үчүгэйре багар буппыт. Бастакы көмөнү бары бүлдерге тутуу министерствете адреска тирди. Крачан патриоттар транспорт министрин бастык солбуячы Анатолий Потаповка көмөтүн уна өйбүлүнүн ис түрөктөн мактаналар. Уна үйрөк жыла сагалыныта үтүү жылага барас колалар уяндар кыттыгалларга ыңыраллар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениете, Татта. Бүгүн Москва биремединен агы саңар часка Парижка олимпиадарылыгыда болууга. Төт сылга бирди ытылар күрөктегиге сака сериттен марафонга Кыргызстандан Сардана Трофимова, көңүл тустууга Македониятан Владимир Егоров, Австралияттан Георгий Окраков, Таджикистандан Виктор Расадин, уна Кыргызстандан Аял Лазарев кыттыктыра. Көңүл тустуу күрөгө атыржа кайын аксыз 11 күнүгөр ытылы Владимир Егоров аксыз чыгылага бөгөн септе килага дээри кирсе. Виктор Расадин хетте 14 килага, уна Аял Лазарев сүз сүрбө 5 килага 90 чыгылага тустуктура. Георгий Окраков кебюрге, онус чыгылага таксыга, онтон Сардана Трофимова, атыржа кайын 11 күнүгөр Жакуска биремединен күнү сүз частан марафону сүйрөгө. Футбол гарчери республика тағы скола ағы састырттан 17-тілергер дері саста қолаттар сылжалылар. Ағаяқ күнтен бәтті қолару аны туймады стадионға жарықтығылар. Білген 13 саста қолаттар күріқтігігі кірсәрі білімнен әлілер онны океан денаттақ Примория хамандатын кітті футбол аңнеқтара. Онтан аны күхінгіттен футбол асколатыға риккітігінші уанағы сылға түрәбіт оларылы ықтара. Тихіген біспакка әрчі ехтара. Так, сбор береметерта, конечно же, кюстяжер это был бы тра. Там брат Адар Бар Лухан Бапро мог, молодец, старший, видимо, не выделал. Там, конечно, грех Адар Баллар, Олар Буллади, Имбир, Сыхи, Буру, Тох Бар Буллар. Это желание Вару, вот это главное. Это результат, то еще и был один ренавить. Бүгіннерге Малуғын Балагур Негелегер Добакка Үрдікі Лига Республикатағы чемпионата бола тұрар. Оны сәрге Сақа Республикатен Хөрегаритин Туйгуна физической культура спорт бетерені Добат бокса тренерінің өлелебет Николай Максимов Сырдық Атыгар Республикатағы турнир әлбәқ кіттачыны түмті Сихили Илья Яковлева кепсир. Бүгіннерге Амалуғын Балагур Негелеге Добат спордың түгілгетінен болла. Белетені тақы добат чемпионата Амалуғығар үстігілін ұтылар. Ол төретінен добат спордың пропагандалағын, ұскола састақ оғылар ұлыған жану күтті тәңе аңнян, білейлерін күрілерін үрдетей болар. Білін қоғау системінің өнің өйделар, бақа біз тұр бүтті, онда үлбәтті жылап жоқтақ бітті. Үрақтығыға бейіқі әтті ғырыс бестер өнің өйдер, ағыс малтар, онына екі кандидат. Автобу Николай Петровский негер осылай 6-14 кейгелін өнігіттер, әттел ұстан. Дәжелер оны төшелер ден тұғынан, онына ветеранын ден тұғынан. Чемпионат үрдікі лигатығар анды ютағымнақ ғрысмейстердар, мастардар өнігі сылжалылар. Бұ чемпионат түмігінен Саха Сирин Добакқа Сүймер Дәммет хамандатын талықтыра. Бірділен спортсменнар мастерстваларын үрдетектіра. Бұл күріқті жетімігінен республика сборная. Сформируйся кенер, миллион так турнир ангара старовна, ультимина эрджангатан узкий миллион Николай Гуляев бастанигар, он узкий кинекан тенечко ангарна халани хеллер, он гер мембарбан, он эдер каскляха у меня чебут Айсен Егоров, он Эльбехта Гуляха на чемпиона Гавриил Колесов. Кыргыттары лахала на бары эдер у меня чулар, миллион лах. Особенно бұл күріқті ғей көстер бары уровеннера тәңдіңдер көрбігілақ. Бейдан 5-6-ды күстілік тәңгі әлілер. Чемпионат жүрчетінен Сақа Республикетін өйрағаритін тұйгына, физической культура, спорт бәтеріне, добат бокса тренерінің үлелебет Николай Максимов сырдық атығар, республикатағы турнирға бағалақ Джон Оғылар келіне күстерін қолына сылжалылар. Меген Николай Петрович, без саспорта, десакка, джан, уже джаракта, басыгы турнир бен десатырга, джан, кайбыда. Именно бу довакка, эра бу баккара, кене боксага, эме тренерды жүбута, но бардыр сети лахтик кытты бута, кене именно педагог бүгітнан ажақа күстақ кеге, олихенник, әлбәк оғыта сетиспетей дегенді бен.
Күн сарсын дуабат чемпионата түмектенері көтілілер. Кыйлақтарға анал беристері нағарадалары тұттарықтыра. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Амма. Бұл жастағы соның мөтетіннік тұғала қаурабілдері бағарабын кірсеу қадері.